So mol, wéi s du elo den zweeten Tour hei gesinn hues, Dir sidd jo scho mol weiderkomm als eng Ekipp aus der drëtter Klass, voilà. Ma mir wossten, dass elo den zweeten Tour, also et ass elo déi drëtt Kéier wou mir matmaachen an déi bis elo si mer ëmmer den éischten Tour ëmmer weiderkomm a mir gesinn ëmmer wa mer den zweeten Tour Spillen, dass et ëmmer méi schwiereg ass, well da kommen déi, déi mer net esou oft spillen, éischt Divisioun, zweet Divisioun. Obwuel mir och d'Chance dovunner hunn, an der Coupe ze spillen, gesi mer och den Niveau, wéi et dobaussen ass. An der Hal ass ëmmer eng aner Saach. Wéi ass dann elo, wann s de elo dann awer géint eng Top-Ekipp elo an der Hal spills, déi dobaussen, wéi Déifferdeng zum Beispill, Zweet ass an och hei bis elo iwwerzeegt? Léiert der do méi drun oder ass dat einfach, dat musst der einfach dann iwwer iech ergoe loossen oder wéi gesitt der dat? Ma wa mir elo esou géint Ekippe spillen, da wëlle mer och beweisen, datt mir aus der drëtter Divisioun spille kënnen. An natierlech gesi mer och grad bei deenen Ekippe wou eis Haaptfeeler sinn, wou mer eis dann am Training verbessere sollen a wou mer schaffe mussen. Jo, et ass bei esou Ekippe gesäit een, datt en déi éischt Pass ëmmer ukënnt. Bei eis brauch et nach e bëssen, mir mussen heiansdo nach stoppen, spillen. Mir brauchen halt e bësse méi Zäit, fir dee Rhythmus ze kréien, deen si schonn hunn. A wat sinn elo d'Ambitiounen dobaussen bei iech an der Klass? Ze gewannen. Mir hunn mir hate lo e puer Matcher wou mer net sou net dat geleescht hunn wat mer wollten an mir hoffen dass mir lo wa mer rëm raus ginn dass mir déi Punkten bëssen nohuele kënnen.